Olay şu ki modellerin yüzüne jeloz adı verilen özel bilimsel tabakalar yerleştirdim. Yani eğer herhangi bir bakteri plakalara isabet ederse çoğalacak ve biz de ne olduklarını görebileceğiz. Pekala Chris, hazır mısın? 3, 2, 1. Öksür. Burada 2 deney yapıyoruz. Bir 10 santimetrelik uzaklıklar, ikinci ise 50 santimetrelik uzaklıktaki tabakalar. Pekala, tamamız. Pek sayılmaz Chris. Senden bu plakayı yüzünün önüne tutmanı istiyorum. Bense üzerine doğru üfleyeceğim. Ama bu sefer ağzımı dirseğimle kapatacağım. Bu şekilde senin yapman gereken şey etrafa mikrop saçılmamasını ummak olacak. Tamam, bunu düzgün yaptığından emin olalım. Şimdi beklemek zorundayız. Laboratuvar ortamında bakterilerin çoğalması biraz zaman alır. Neyse ki uzun bekleme vakti için hazırlıklı olarak geldik. Ve nihayet sonuçlar geliyor. Pekala, önce 50 santimetre uzakta duran modelleri inceleyelim. İğrenç. Bu gerçekten çok iyi çalışmış. Ve gördüğünüz gibi bütün bu bakteriler kalın tüylü iğrenç tomurcukların içinde büyümüş. Pekala, bir de benimkine bakalım. Oo! Bunlar Zend'inkilerinden bile kötü. Benimkilerde iğrenç şişirimsi tüylü koloniler içinde büyümüşler ve bunlar yalnızca bir öksürükten gelenler, biliyor musun? Şimdi sıra 10 santimetre uzaklıkta duran tabakalarda. Bu daha da kötü. Burada bir sürü tüylü şey var. Olamaz, bu gerçekten iğrenç. Bir de benimkine bakalım. Plakanın ortasında büyük bir bakteri birikimi var. Bunu öksürürken çok fazla tükürük saçmış olmalıyım. Yani bu hemen yanınızda dururlarken birilerinin yüzünü öksürmek gibi. Ve bu kişiler için kötü haber şu ki öksürdüğünüzde öksürüğünüzün içinde ortalama 20.000 farklı virüs ortaya çıkıyor. Bu da beni en son aşamaya götürüyor. En iyisi ağzımı kapatıp Chris'e doğru öksürdüğüm plakadaki sonuçlara bir bakalım. 2 bakteri. Ağzını düzgünce kapatmadığını biliyordum. Evet, bunun ilk 2 bakteriden daha iyi olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Pekala, işte siz de gördünüz. Öksürdüğünüzde ağzınızı kapatıp kapatmamak konusunda herhangi bir şüpheniz varsa, öksürüğün içindekilerin yalnızca hemen yanınızdaki insana değil, daha uzağa da ulaşabileceğini göstermiş olur. Ne kadar uzağa gidebildiğinin yanı sıra sizlere öksürüğün içinde ne kadar çok bakteri olduğunu göstermiş olduk. Seninkinde benimkinden çok bakteri vardı Chris. Bir doktora görünmelisin. Belki de haklısın. Gidip bir doktor bulsam iyi olacak.